Yén anaké mesuang pipis, ih, beliné né mungkin sing taén manang jodoh jenengé karena gobané ia. Ah, ngamuk, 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 ngamuk. Déwa cai ngasanang iban ci bagus, yén cai ba sing ngelah pendirianné tetep, sing né kukuh maksud akéné. Ba, arwah ci, aura cainé ba gadang. Apa tuh gadang? Nyem. Sing, aké kebiruan, tapi agak biru dongker ya, kehitaman. Pelung dadiné ya. Coba balik aja film Naruto nih. Oh, ini set agak kebiruan nih. Oh, lén level gitu, level tuh, jarak gitu, joh. Joh, wajan. Joh, dia di Badung, kan Beleng. Sing, joh tuh raga joh dalam tanggung jawab, dalam tanggung jawab. Lutir kan orangnya bertanggung jawab, ya. Raga tuh gini. Biar orang berbicara raga tuh jahat, tapi raga bertanggung jawab. Oh, tapi orang melihat tuh ganteng, lugu gitu, tapi cicing. Apa cicing tuh? Hah? Jek nyem. Makanya dadi orang tuh raga da bes terlalu yén bagus tuh, ya raga bagus, raga bodoh. Si cara-caranya bodoh nak bunuh diri. Oh. Ada keberanian ada nih. Anak luh tuh demen jak nak muani karena raga bisa ngomong, bisa mimik, itu artinya meyakinkan sebuah wanita itu biar hidup bahagia ajak raga gitu. Dan ngitungan goban bagus dén. Oh. Aja, namun sing bisa, namun sing bisa meyakinkan, boleh masih. Bawa ya bodoh apa nang pipis dén. Sing. Kamu pipis apa pasti bagus. Walaupun sing lah pipis, tapi goban ciné bagus, tidak meyakinkan. Béh, ini pipisnya mau jalan, padahal goban, béh, playboy lemah. Playboy ini, ngenah itu. Jahat deh. Yén anaké mesuang pipis, ih, beliné né mungkin sing taén manang jodoh jenengé karena gobané ia. Ah, ngamuk, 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 ngamuk. Itu. Eh, kiri, kiri, Bang, kiri. Memang benar ya. Benar, benar, benar. Memang benar, memang benar. Benar, benar. Benar, benar. Nah, ibu asli. Ini pedalaman nih. Fakta, fakta. Bodoh mungkin dia sugih gitu ya. Iya, sing manang cinta sejati. Gitu. Ya, sira dikira, sira. Sira dikira. Eh, iya. Makanya raga tuh. Eh, sing itu mulai juga. Sing. Baru bangun munyi gitu dah mulai. Eh, Bang Ida. Makanya raga jangan sekali-sekali tuh menyesali diri. Disebutnya cara dagang ubad deh. Dulu aku mau namanya ada ubad. Sing kan ngomong fakta nih, fakta berbicara. Tapi bohong. Sing bohong, sing ada bohong nih, fakta nih. Berarti bagaimanapun kondisimu harus tetap bagaimanapun omongan, omongan dan ungkapannya perasaannya, oh. Dan bagaimanapun rupamu, tetap teguh. Aja. Oh. Ungkapkan perasaan. Jadi diri sendiri. Oh. Jangan pernah malu. Yén bagus dadi jelema masih bisa ngelah kurenan. Aja. Yén bodoh dadi jelema masih bisa ngelah kurenan. Aja. Cara jani kéngkén raga nyalanin hidup, apang hidup nih apang baik gitu. Des magaé magaé. Baik. Anak bagus tuh kondén karuan jemet magaé. Ajan. Patuh cara iraga. Awak bodoh, kanggoang anaké bodoh alih. Ajan. Awak bodoh dah ngalih bidadari. Nih, salah satunya. Nih. Wih, ini kena. Wih, jadi. Karena nama bodoh sing ngalih bidadari, nyakit ati dén. Aja nyakit ati. Kurenané meli belayag, becuriga. Kurenané ke Indomaret, Ané makelo gati. Ya, ya ketemu aja ibu. Padahal sing gitu. Dan ini kan cekcok masih cekcok, uyo tuh. Ujung-ujungnya cerai masih. Cerai. Akhirnya mah. Salam tua jaka.